use kura ase, army ase, etu nimite tai la salary opor te thaishe moi, etu la depend te thaishe. To ki ase koile to, tai la salary opor te thaka tu hoile to, like, ami khan jani ase, maximum pra ami khan job kura la to olop dukh pai jai na. Etu nimite piche te to moi sai kena, bhabi kena, enaka thaka ekla pra to nohobo. Etu nimite moi bi ekta decision lobo lage koina. First moi My Recharge to join kura to hoile to Madam Mary Pini logote join kurishe. Moi bishi bimar thakishe na, alag alag kishim kishim bimar thakishe. To Madam Mary Pini pra etu product khan alag alag suggest kurishe. Moi etu khan use kuri kena etu khan pra bhal hoi kena, aro bhal hoi na ja la homoi te, aro income bi saishe le, income bi bhal ahi thaishe. Etu nimite moi income bi ete pra bi ami khan kamabo pare, ami khan life change kuribo pare. Etu ekta vishwas hoi kena, moi train kuri kena, etu piche te team khan promote kuribole laga shuru hoi kena, etu piche te income bhal hoi kena, eman tak pungchibo dia to moi Isor ke bishi thanks aro Madam Mary Pini bishi thanks dia ase. Ena opportunity dia nimite, tai moi ke nokoishe koile aji moi ete khara nohobole thaka. Hoile tai through tai nimite moi ete khara hobole pari ase, etu nimite tai ke bishi thanks dia ase, aro great leaders khan, aro specially moi la mota, tai pra support nimite bi eman tak pungchi ase. Etu karne ami khan ekta life to hoile to ami khan step lo ase koile to ami khan sai kena, manu bi lo ase, ena nohoi na ami khan sai kena right decision, right step loi kena, ami khan step loa to ami khan time di kena, study kuri kena, age te bi sai kena jabo lage koina etu bi janai ase. Aro My Recharge to ekta great opportunity ase ki ami khan la life change kuribole laga opportunity dangor ase koina moi bishi khushi pai na eman tak ase. Aro age te bi etu nishina aro age te bi focus kuri na jabole laga ready ase koina etu moi la kotha ete pra end kuri di ase. Thank you.